warahmatullahi wabarakatuh. Nah, hari ini aku mau unboxing paket ini paket satu paket Wardah Lightening Seri. Mari kita buka. Ini aku beli di Shopee. Wah, ini isinya ada bubble wrapping, ini aku beli yang satu paket varian Lightening Seri. Ini dapat 6 item. Ini ada serum, terus ada sabun muka, micellar gentle wash, terus ini cleansing milk untuk pembersih muka, terus ini night cream, ini serum, ini day cream. Segitu aja review unboxingnya. Terima kasih. Wassalamualaikum.